Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, si erkuasa i bas kegeluhen kami manusia. Ngataken bujur kami bekas keleng ateNdu, Tuhan. Mereken kesempaten man kami tep-tep wari ndahiken dahin kami. Gegeh si lit i bas kami e tek kami pemere Tuhan Kam. Aloken kami kataNdu i bas paksa enda. Bereken pengangkan man kami ngantusi kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si ialoken kita i bas wari Minggu tanggal 10 Mei 2020 enda, i bas Padan si Mbaru Ketangkasen 12 ayat 10 seh ayat 17, ogeken kami man banta kerina. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempatenna lit i bas ia. Kenca ietehna ga e, ia enggo isampetken ku doni. Iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungun, i ja ia ikepkep, dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata, dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si ipetangkas Jesus. Bapa nande kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta i bas wari Minggu enda. Wari Minggu enda temanta seh man banta e mekap, Dibata engkelengi bangsaNa. I bas Minggu enda, Minggu Kantate, rendelah. Janah i bas perikopta enda e mekap sada pengenehenen si ialami Johanes Rasul Jesus i Pulau Patmos i bas pembuangen si ialamina. Ia ngidah sada pengenehenen kerna Kinirajan Surga. Pengenehenen e terjadi erkiteken lit Kesah Dibata bas dirina. Roh Allah yang menguasai dia. Jadi labo erkiteken ia nipi-nipin, labo erkiteken ia terhalusinasi, labo erkiteken ia terbaba sada emosi. Tapi pengenehenenna kerna Kinirajan Surga, iidahna kuga peperangen si terjadi nandangi Kristus ras Iblis. Jadi, i bas ketangkasen enda isuratken kerna lambang-lambang ntah pe bagi perumpaman si ikataken i bas bahanta enda ndai, lit sekalak diberu si nandangi mupus. E sada gambaren kalak si tek man Dibata. Janah anak si ipupusna e, e me Yesus, si ikataken pe ndai i bas bahanta Anak Biri-biri Dibata. Janah si peteluken, naga. Naga megara pitu nahena janah mengerikan kal situhuna naga enda ndai. 10 tandukna janah takalna e ermahkota, ikurna pe ikut situasi enda isaksiken Johanes, sada pengenehenen si ialamina, mpegegehi kerina kalak Kristen i Roma, mpegegehi gelah kerina tetap berpengharapan kepada Tuhan. Keselamaten pasti lit, kemenangen pasti lit, e maka enda nyanyian kemenangan. Nyanyian kemenangan melawan kuasa iblis. Musuh terbesar doni enda kai kin? Iblis. Engkai maka iblis? Sebab iblis e i bas Ketangkasen 12 ayat 6 pe ikatakenna, iblis e berusaha menyesatkan dunia, menipu manusia alu erbagai-bagai cara, gelahna ngasup ia membinasaken manusia. Johanes 10 ayat 10 ikatakenna igambarken bagi sekalak pencuri. Pinangko, pinangko reh menyusahkan. Pencuri hanya datang untuk mencuri, membunuh, dan membinasakan. E gambaren iblis si ituriken i bas kitab Yohanes 10 ayat 10. Bage ka pe i bas Efesus 6 ayat 12. Lawan manusia, kalak si tek, labo si teridah, tapi roh, roh yang jahat, roh yang licik, si mudah mempengaruhi manusia, bahkan menyamar jadi nabi, menyamar jadi kalak si badia i lebe-lebe manusia. Jadi musuh terbesar dunia adalah iblis. Iblis yang ingin menguasai dunia. Jabaten pe tawarkenna, kinirajan pe tawarkenna man Yesus. Hati-hati, enda pe kerina seh ka tawaren enda man manusia. Sasaran-sasaran iblis adalah orang-orang percaya, kalak si rembak kinitekenna ras Yesus. Jadi sasaran e, gelahna tetap kita ibentengi, maka persadanta ras Yesus tetap megegeh. Jadi manusia la ngasup ngelawan iblis. Manusia la ngasup ngelawan setan. Adi iandalken pemeteh, iandalken kengasupen intelektual, la kita ngasup. Gegehta terbatas. Sebab Dibata pe ngatakensa, "Kam bagi gaya, kam bagi taneh si isempul, banci kabang, bagi segal si labo lit ergana." Jadi erbage-bage ncidahken bahwa manusia memang tidak kuat, manusia memang labo ngasup ngelawan iblis si megegeh, janah teridah pe peperangen-peperangen enda ndai, bapa nande si kelengi Tuhan. Hanya karena kuasa Yesus, kuasa Dibata si terjadi nampati kita. Sebab i bas Yohanes pe ikataken, "Adi kam ersada ras Aku, adi kam dahan Aku batang ersada, kai pe banci ilakokenndu. Kai pe banci ipindondu." Jadi memang kesatuan manusia yang percaya, kalak si tek ras Yesus, erbahanca kita ngasup ngelawan kerina kuasa-kuasa kegelapen, kuasa iblis. Jadi bas kita ertoto, bas kita rende, iblis e lawes, labo erkiteken kita. Labo ban gegehta, labo ban beluhta, labo ban kinitekenta, tapi erkiteken kuasa Dibata erdahin arah kita. Jadi hanya Yesus yang dipermuliakan, gelar Tuhan ngenca ipuji. Maka i bas ende-enden enda ndai ayat 12, "Ersuraklah, o Surga, bage pe kerina si ringan i bas." Johanes melihat sada ende-enden si ikumandangken tanda kemenangen, tanda keselamaten si terjadi. Arah ende-enden e gelar Tuhan ngenca ipermuliaken, gelar Tuhan ngenca ipujiken, sebab karena kuasa-Nya kita beroleh kemenangan. Bage ka pe i bas ogenta, bapa nande kekelengen ni Tuhan, i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22, Dibata ngerana man Musa, "Bangsa Israel la patuh nandangi Aku, la Kubegiken pertotonna, janah bahan enda jadi sada ende-enden pujin." I bas Ulangen 32 syair lagu si isuratken Musa. Adi tetap bangsa e mekeng, la Kubegiken pertotonna, Kutundalken. I je iterusken pemerintahan kepemimpinan Musa kempak Josua, sebab ikataken Musa lanai ndekah batas umur geluhna i bas doni enda. Jadi Musa pe, Musa nulis ende-enden enda sebagai kesaksian bahwa bangsa Israel pernah mengalami hal si bagi e. Nimbak, nilah i bas Dibata nari, tapi kedungenna ngerana ka Tuhan man Josua si nerusken kepemimpinan e. Kusampati kam, sada kata i bas ayat 23, "Aku nemani kam." E si jadi bukti nyata pemeliharaan keleng ate Tuhan nandangi bangsa Israel si icidahkenna arah kepemimpinan Josua. Kuga ka i bas kegeluhenta, bapa nande kekelengen ni Tuhan? Kai si jadi kesaksinta nggeluh erkiniteken? Minggu enda Minggu Kantate, rendelah, memujilah, nyanyian kemenangan. Menang i bas persoalan, persoalan si nyata genduari i bas bahanta enda ndai, peperangan melawan kuasa iblis. Sebab iblis pe lit gegehna untuk merasuki manusia, menyamar jadi manusia baik, menyamar i bas ia berusaha menipu manusia. Jadi kita kai kin enda, adi la mengandalken kuasa Tuhan, adi la ngendesken kegeluhenta i lebe-lebe Tuhan, adi la erkiteken keleng atena, adi la erkiteken penampatna, kuga me enda kegeluhenta? Kuga jadina kita? Ya tentu labo ita ngasup melakukan peperangan si bagi e. Jadi bersama Tuhan pasti kita ngasup melewati situasi si kuga pana pe. Bapa nande kekelengen ni Tuhan, temanta enda ndai. Dibata engkelengi bangsana. Dibata engkelengi kam ras aku. Sinan situasi genduari enda, i ja nge ndia posisi Dibata ateta rukur? Sada kejadian si pernah terjadi ialami kami enda cerita hidup. Sada wari, sada waktu kami tunduh ras anak-anak i rumah. E makana bas pertunduh e pe labo erturin, maun alakenna, maun pudikenna kita. E maka i bas tunduh, kebetulan posisi kami selaku nande arah pudina. E maka ernipi sengget ia, rempet ia nderkuh, "Mama," nina, kiam ia ndarat. Kiam ia ndarat ndai kepeken, keke aku, "Jenda aku, nakku, sini mama," ningku. La idahna kiam ia. Iakap kami sada ilustrasi si isehken kami, mau-mau bage. Kita tidak sadar, kita tidak mengakui, la sieteh, la sigejap pe bahwa sebenarnya itu Allah itu dekat dengan kita. Maka lawes kita ndarami dalan pulah, jalan keluar si iakap kita enggo benar. Tapi sebenarnya Tuhan itu dekat dengan kita. Mate kita, bapa nande kekelengen ni Tuhan. Jadi kekelengen Dibata nyata i bas kegeluhenta. Ende-enden pujin enda ngasup nampati kita, mpegegehi kita guna pulah i bas persoalen nari. Dengan nyanyian tembok Jeriho diruntuhkan, dengan nyanyian kuasa iblis dikalahkan. Hanna pe muji Tuhan erkiteken ia ibereken berkat. Musa dan Miriam pe nyanyikan, ndenkenna ende-enden pujian erkiteken dimenangkan. Jadi, melala situhuna pengalaman-pengalaman geluhta si enggo sialami kemenangen i bas percuban perbeben si alami kita, si kin e pelin-pelin kal penampat Tuhan man banta. Jadi bas wari Minggu enda, kita ngulihken merasaken uga kin keleng ate Tuhan bas geluhta, uga kin Dibata mulahi kita bas kegeluhen enda nari, uga kin Dibata tetap erdahin nampati kita. Sebab kekelengen Dibata, anak biri-biri Dibata si enggo icidahkenNa arah perbahanen Yesus, mate pe Ia pang guna kita. Megati bas persoalen e kai ninta? Ban beratna siakap. Adi Kam sekalak sekali arah aku, Yesus, tah labo kam tahan? Apakah kita tidak sombong dengan kata-kata si bagi e? Kam sekali arah aku e, tah labo kam ngasup? Kita ka gia sekali bagi si ialami Jesus, nggit mate. Nggit mate. Guna teman geluhta, nggit kita mate. Guna kalak si deban, nggit kita mate. Guna kalak si ersalah, nggit kita mate. Yesus enggo melakukan si bagi e. Jadi kurang kai nari, kurang kai nari pe ningen, tentu manusia selalu merasa kurang, selalu merasa belum pernah, selalu merasa diabaikan. Jadi situasi enda tetap kita berpengharapan maka keleng ate Tuhan e tetap rasa lalap. Amin pe Iblis si merongrong nuhsahi bas kegeluhen enda la erngadi-ngadi nuhsahi kita. Tapi keleng ate Tuhan e pe la ka bo erngadi-ngadi nampati kita. Siaminken e bapa nande kekelengen ni Tuhan, tetap semangat kita bas kegeluhen enda. Kalak si benar, si tek man Tuhan, la banci lang isampatina i bas setiap persoalen. Amin, ras kita ertoto. KataNdu ialoken kami, o Tuhan, si jadi pergegeh man kami. Pasu-pasu kami kerina. Bere pengarapen si nteguh man kami ndalani wari-wari geluh kami. Kai pe dahin si dahiken kami, maba kiniulin man kami ras jabu kami. Petetap ukur kami ndalani kegeluhen enda, sebab gegeh Tuhan ngenca jadi gegeh kami. Pengarapen e jadi semangat man kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus reh kami ertoto.